Hi guys, good morning. This morning magkuhan ko guys, nangapit ako guys. Oh. This morning mangguna ang tiguang. Maguna ta guys kay uan sayo pa man pa init tunggunahan ni kay aron sigigan mahindot madauban. Mintas nga wala pa'y ulan. Kaya ulan ani, pilit na kaayo gunahan. Ang kumpas ko guna mintas wa pa'y ulan ko. Ang ulan na pilit. Muni trabaho guys sa bukid. Namis na ko ni nga trabaho. Sa bukid sa una inani man ni buntag sayo ang guna na. Ang trabaho sa bukid guys. Isa tong wala makaadto ang bukid. Na mao ni siya ang sa bukid. Guna sa buntag. Kay init naman init ko ana udto na buntag sayo gyud ang guna ka buntag sayo. Sengaja guys, parang sa kapiyan guys, tanam si ko guys.
Hi guys, magdaog ta guys. Magdaog punta sa ato ang gigunahan. Magdaog ko, magdaog. Mali vlog ka? Vlog ka wala? Ha? May tanawin ba yun? Wala ba? Nag-vlog. Tanaw na ko, pwede mo na tanaw. Sa... Oh. Daghan na ba kayo ang kabilya? Matuslok yung tiyan, anak na. Ali lagi diri ba ang kabilya din ang pagpatulog inyong ilong. Di man good. Ilong niya, mabinat. Ah, Wala. Ali na diri mabungi man yung kanina sa kagay sa ulo ba dali diri Wala diri. lagi. Tanawi, oh, wala, wala. daob na guys. Oh, nagdaob. Humot kay aso guys. Kani guys, mao ni akong ihaling guys kani bunot. Kita ninyo guys, oh. Ayan. Dili na po ko maghaling. Ano ko na buhi sa bukid guys. Guna, maghaling, magdaob. Katong taga bukid magka-relate gyud ani ang trabaho. Patunga ta to bukid, gyud kay balog unsa ni ang trabaho.